Соьлжа-ГӀаларчу «Ахмат» футбол клубан керла спонсор ваьлла, Кипрехь регистраци йина букмекерийн контора ю иза. Нохчийчуьрчу дукхачу бусалбанашна дагахь доцург дара иза, исламо емал до муьлхха а азартан ловзарш, ткъа спорта юкъа ахчанаш дахкар хьарамал лору аьлча а дихкина ду. Делахь цо юха ца баьхна «Ахмат» клубан урхаллехь берш а, шеф тӀеяьссина букмекерийн конторин логотип тӀехь йолу хьалхара номерца клубан футболка совгӀатана елла, я мехкан куьйгалхо волу Кадыров Рамзан. Соьлжа-ГӀаларчу командин керлачу спонсорх лаьцна цхьана а кепара комментари йитина яц ша Кадыровс. «Ахмат» Ӏаморашкахь хиллачул тӀаьхьа клубан тренеран керла гӀоьнча ву хьалхо гӀовваьлла Яя Туре алар доцург. Цуьнца динчу контрактан мах мел бу гӀардоккхуш дац. «Ахмат, сила!» Оьрсийчоьнан премьер-лигин уггар къевлинчех ю «Ахмат» клуб. Цуьнан бюджет цкъа а йовзийтина яц. Стохка ял дӀаоьцучу федералан хьукматах беркат даьлла, дуьххьара журналистийн аьтто белира царна ахча стенгара долу хаа. Церан зерашца а догӀуш, 2019-чу шарахь клубан бюджет хилла 1 миллиард 200 миллион сом. Зорбанаш Ӏорадаккхарца оцу ахчанан ах дакъа Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фондо делла дара. Журналисташа чӀагӀдо, Нохчийчуьрчу дукхахболчу бахархоша лаамехь лаамза дӀахьежош ду оцу фонде ахчанаш бохуш. «Ахматан» президент ву Нохчийчоьнан парламентан спикер, Кадыровн уллорачех волу Даудов Мухьаммад. Букмекерийн конторица барт бар бусалба динехь къовсаме даларх цо ца кхетийна. Дуьненан юкъарчу санкцешна бухахь ю ша «Ахмат» футбол клуб. Адамийн бакъонаш талхочу Нохчийчоьнан куьйгалхошца доьзна тоьхна ю санкцеш. Делахь, гуш ма-хиллара, тоьхначу дозанаша новкъарло ца йина Соьлжа-ГӀалан европерчу компаница контракт дан. «Ахмат» клубаца бинчу бертах лаьцна йина комментари яц букмекерийн конторо.